Բարի երեկո, սիրելի հայրենակիցներ։ Մի քանի խօսք կ'ուզեմ որ խօսիմ, եթէ կրնաք տարածել, շնորհակալ կ'ըլլամ, որովհետեւ պատիժի մէջ եմ Facebook-ի կողմանէ, չեմ կրնար որ տարածումներ ընեմ, շեր ընեմ։ Երեկ խօսեցայ, բոլորդ արդեն մտիկ ըրիք, ով որ մտիկ ըրաւ, էս անցուդարձի վերաբերեալ միջազգային գետնի վրայ պատերազմ կ'ըլլայ կոր, փաստօրէն յարձակում կայ Իրանի վրայ։ Եթէ աս պատերազմին դէմ ես, ըսել չէ որ Իրանի կառավարութեան կողմն ես, էդի հեչ կապ չունի ադիկա։ Հեչ կապ չունի մէկը միւսի հետ։ Ես կ'ուզեմ բացատրական տամ այսօր, ես ինչի համար դէմ եմ աս պատերազմին։ Եւ քիչ մը առաջ մի քանի փոստ ըրի, ափխ-սափխ անգիտակից մարդիկ ապուշ-ապուշ խօսքեր կ'ըսեն որ անգրագէտ, ոչ կը հասկնան քաղաքականությունից, ոչ կը հասկնան աստուածաբանությունից։ Պարապ-պարապ կը խօսեն որ մէկը Հայաստան ծնուեր է, Քրիստոս ով է չգիտեր, ելեր է պատմություններ կը պատմէ որ։ Կը ներէք անշուշտ իր համարձակութեանս։ Մենք պէտք է սորվինք ժամանակների կարգը, ինչ կը դառնայ կոր աշխարհի շուրջը։ Եւ իսկապէս վտանգաւոր ժամանակների մէջ կ'ապրինք կոր։ Էս պատերազմը Իրանը, որ ստրուկացիան մէջ է Խումեյնիների կողմէն, իրենք բերին Խումեյնին, ես չի բերի։ Իրենք սարքեցին, հանեցին թագաւորը, իրենք, այս նոյն ուժերը, որ քարուքանդ կ'ուզեն որ ընեն Իրանը։ Նոյն մարդիկ, նոյն գաղափարախօսները։ Պէտք է հասկնանք մենք term-ը որ կ'ըսուի, order out of chaos։ Գիտէք ինչ է ադիկա։ Շատ ըսեր եմ, եթէ կը հասկնաք որ order out of chaos, Hegelian dialectic։ Խնդիրը կը ստեղծես, միջոցառումը կը բերես եւ միջոցառումը որ կը բերես, աւելի վատ է։ Կը հասկնաք որ ամէն ըսածս ասիկա է։ Ես կը յիշեմ ինչի համար ես ընտրեցի Թրամփին եւ իրեն համար մեծ կռիւներ ըրեր եմ ամէն տեղ։ Եւ ճիշդ ըրեր եմ, եթէ կը հասկնաք որ, որով ճիշդութեան վրայ էի։ Բայց մեզի խոստացաւ ինքը, ես ուրիշ երկիրների քաղաքականութեան մէջ պիտի չի մտնամ։ Կը յիշէք որ այդ խօսքերը։ Ես մինչեւ հիմա նախագահական որեւէ մէկ կազմի support չէի ըրած։ Եւ որ այդ բաները լսեցի, ըսի, էս մարդը պէտք ունենք ընտրելու։ Դրա համար ամէն ուժով support իրեն, ամէն կամքով փաստօրէն։ Բայց փաստօրէն խաբնուեցանք, սուտ խաբեց։ Ինչ պատերազմ պիտի չըլլայ, պատերազմների աստուածները պիտի ըլլայ։ Հակա Քրիստոսի գալուստը կը պատրաստուի կոր, եթէ չէք հասկնար որ, եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Սա հակա Քրիստոսի ճանապարհը կը բացուի կոր, որ յայտնուի միանգամից եւ ի յայտ գայ ինքը ով է։ Հիմա, սիրելի հայրենակիցներ, ես կը տեսնամ որ մարդիկ կ'ուզեն որ Իրանը ազատ ըլլայ։ Կ'ուզէք որ Իրանը ազատ ըլլայ, գացէք կռուեցէք։ Ինչ ելեր էք Facebook-ի վրայ մուղամներ կ'ընէք կոր, պարապ տակառներ։ Ինչ ելեր էք կը գովաբանէք կոր աս պատերազմը։ Չեմ հասկնար որ դուք ոնց քրիստոնեայ էք, եթէ Քրիստոսի զաւակներ էք եւ պատրաստ էք մարդը սպանելու։ Խելքերնիդ գործածեցէք։ Անվայել վարմունքներ մի ընէք։ Սիրելի հայրենակիցներ, ես support ըրի Թրամփին, որովհետեւ էս պատերազմների դէմ խօսեցաւ։ Վճռականօրէն դէմ խօսեցաւ։ Ըսաւ, այլեւս պիտի չի տեսնանք ուրիշ երկիրների քաղաքականութեան մէջ խառնուիլը։ Կը յիշէք որ այդ խօսքերը ես լաւ կը յիշեմ որ։ Պէտք է Ամերիկան great ընենք ըսաւ։ Ես այդ հիմքի վրայ իրեն support ըրի եւ ոչ մէկ ուրիշ բանի վրայ։ Էդ էր իմ կարծիքս, էդ էր իմ support-ս։ Եւ ադոր համար շատ բաւականին մարդ հաւաքեցի, որ support, դրա համար ռելիներ, կազմակերպեցինք, որ հազարավոր մարդիկ եկան։ Եւ մարդիկ եկան, արշավներ ըրինք, եթե գիշեք նե։ Այո, այդ մեծ կազմակերպիչներէն մէկը ես էի Ամերիկայի մէջ։ Եւ ինձի հետ կապեր ունեցաւ նախագահը, եթե կ'ուզէք որ գիտնալ ճիշդը։ Եւ խոստումներ տրուեցաւ։ Այդ խոստումներից ոչ մէկը չըլլար կոր։ Ինչ է, նստենք դիտենք։ Հայաստանի վրայ յարձակեցան, Արցախը տուին։ Էսչափ քրիստոնէութեան կողմ էին, թող այն ժամանակ զարնէին Ադրբեջանին։ Նստեցաւ Ադրբեջանը փառաբանեց։ Are you serious? Ադրբեջանի եւ Հայաստանի մէջ խաղաղութիւն բերեցաւ։ Բան մըն ալ չեղաւ։ Օրդուբոզան, ձեր վարչապետը, ծախեց երկիրը։ Եւ հիմա այդ divorce-ի մէջ է, սուտասան փոսի տղա, հասկացա՞ք։ Էդ է ինքը, ուրիշ բան մը չէ։ Եւ երկիրը ծախեց։ Հիմա կ'ուրախանաք, որ իբրեւ թէ Իրանը պիտի ազատագրուի։ Իրանը չի ազատագրուելու։ Իրանը աւելի վատ պիտի ըլլայ։ Սա համաշխարհային մտադրուած կարծիք է եւ նախապատրաստում է հակաքրիստոսի գալստեանը։ Ես ատչա որ դէմ կը խօսին զիոնիզմին, շատերը կը գովաբանեն։ Գացէք գովաբանեցէք։ Զիոնիզմը զինեց մեր թշնամիին։ Զիոնիզմը Խոջալուի ցեղասպանութիւնը հիմնեց, հասկացա՞ք։ Զզվելի զիոնիզմը, որ Բալը կը պաշտեն, սատանայը պաշտերը, երեխայի արիւն կը խմեն, դրանք են։ Դուք քրիստոնեայ չէք եւ չէք կրնար քրիստոնեայ կոչուիլ։ Հեռու էք քրիստոնէութիւնէն շատ։ Քրիստոնէութիւնը խաղաղութիւն է, սէր է, համերաշխութիւն է եւ ոչ թէ ինչ որ կը տեսնաք կոր։ Իսկական քրիստոնեան չի կրնար support ընել էս պատերազմը։ Իրան կ'ապրէիք եւ Իրանէն դուրս գացէք կռուեցէք Իրան, ինչ գործ ունիք մեզ հետ, ախպեր ջան։ Մենք ինչ գործ ունենք Իրանի հետ, թքեր եմ Իրանի վրայ։ Հայաստանը որ տուին, էդի ամենէն մեծ բանն էր։ Աւելի արժէքաւոր էր ինձ համար։ Հիմա Իրանի ետեւէն պիտի երթամ, support ընեմ, ոչ, I care less about it։ Ես բացէն կ'ըսեմ, այ չէ, հոգս չի ատիկա։ Իրանը թող կռուի իրեն համար։ Մենք, Ամերիկան ինչ գործ ունի ատոր համար։ Եղեր հրեաների համար է այս պատերազմը, Իսրայէլը փառաբանելու համար է, այս զզվելիներ, ականջնիդ բացէք, լսեցէք, որ հակաքրիստոսի գալուստը կայ, որ իրենք երեխա բռնաբար են, երեխայի արիւն կը խմեն, դրանց support կ'ընէք կոր, հասկացա՞ք, չէք հասկնալու, որով սերսեմի պէս ուղեղի լուացուած է։ Չէք հասկնալու շատերը, քնացած էք եւ քնացած ալ պիտի սատկեք եւ չէք տեսնալու ինչ կը դառնայ կոր։ Սա համաշխարհային պատերազմի Արմագեդոնի սկիզբն է, որ պիտի տարածուի եւ պիտի զօրանայ։ Եւ հիմա այդ Նաթանյահու կոչեցեալ պոռնիկը Գերմանիա պահուըտած է, հասկացա՞ք, էդենց դուխով է ինքը, պոռնիկի ձագը, որ զինեց Ադրբեջանը։ Դուք ռուսը կ'ըսէք, ռուսը չէր, Իսրայէլը զինեց իմ թշնամիին։ Իսրայէլը զինեց իմ հայ զինուորի դէմ, զէնք տուաւ որ սպաննեն։ Հասկացա՞ք, ես ինչպես իրենց support ընեմ։ Ես իմ ազգիս չեմ կրնար դաւաճանեմ։ Ինձ համար թշնամի է Իսրայէլը եւ պիտի սատկի։ Հասկացա՞ք, լաւ կ'ըլլայ որ թող խփեն աւելի լաւ։ Ուրախ եմ ատոր համար։ Եւ որ ես կ'ըսեմ, որ Թրամփը սխալ կ'ընէ կոր, սխալ կ'ընէ կոր։ Ես չեմ ըսողը, Աստուածաշունչն է ըսողը։ Աստուածաշունչը չէք գիտեր, բերաննի մի բանաք։ Դուք ձեզ լուռ վիճակի մէջ նստեցէք եւ մտիկ ըրէք եւ սորվեցէք։ Սա համաշխարհային քաղաքականութիւն է եւ սա պիտի տարածուի աւելի եւ աւելի պիտի զօրանայ Ադրբեջանը։ Եթե մի զարմանաք Ադրբեջանը շատ շուտով Հայաստանի վրայ յարձակի եւ արեւմտեան Ադրբեջան հիմնէ։ Մի զարմանաք, խաղաղութիւն չի գայ։ Մէկ հատ բերեր էք օրդուբոզան պոռնիկ, փոսի տղա վարչապետ մը, որ ծախէ կոր ինք կնկան նոյնիսկ։ Դա մերոն չունի, սրբութիւն չունի, փոսի տղա է, Ինչպես բացատրեմ ավելի, եթե չեք հասկնար որ։ Երեկ մեկը վիդեո մը դրեր էր, Պոզի տղա կ'ըսէր որ, Պոզի տղայի պապան է ձեր վարչապետը բերած։ Լագոտի մեկն է, հոմլես շուշանորդի զիոնիստ պոռնիկ է, հասկացաք։ Էդի հայ չէ, որովհետև թուրք եւ զիոնիստ պոռնիկ է։ Հրեաների պապան է, փաստորեն։ I don't know why they killed Kirk. I don't want to follow that story anymore because ես անձամբ played եղա, հավատալով, որ այլևս պատերազմ չունի Իսրայելի համար, Իրաքի զինվորներուն սպաննէ, այս մարդասպանությունները պիտի չընէ։ Ես հավատացի իսկապես, հավատացի ամեն մտքով եւ հոգով, եւ ադոր համար ամեն մտքով եւ հոգով support իրեն։ Եթե վերադառնա անցյալի սկզբունքին, նորէն support կ'ընեմ, բայց հիմա support-ս կտրած եմ այլևս։ Էսիկա վիճակ չէ, սիրելիներ։ Էսի խաբելով կերթան որ։ Քաղաքականություն, ասիկա պոռնիկներ են։ Քաղաքականություն, ասիկա անկողինէ անկողին կը ցատկին եւ պոռնիկություն կ'ընեն փողի համար։ Աստված գիտէ ինչ տեսակ փողեր կու գայ որ։ Դա երկրորդական է։ Ես նորէն պիտի ըսեմ, էս պատերազմին կողմ չեմ ես։ Ես հայ եմ, իմ երկիրիս պատերազմը թող ըլլար, իմ զինվորների, իմ ազգի զինվորներին թող պաշտպաներ, եթե ինքը իսկապես քրիստոնեությունը կը սիրէ որ։ Իրենք Իսրայելի ստրուկներն են։ Իսրայել կը բացատրեն որ։ Աստված իբր թէ եղեր ընտրած է։ Don't ask me stupid questions like that. Come on. How do I feel? I feel disgusted. That's not a question to ask. Աստված չէ ընտրած Իսրայելը։ Եւ երբ որ Իսրայելը կ'ատես, ըսել չէ որ Աստծո կ'ատես։ Հեչ մեկը մեկին հետ կապ չունի։ Աստված ընտրեց Աբրահամը։ Գացէք սորվեցէք, այ անգրագետներ։ Աբրահամը ընտրեց իր հաւատքի համար եւ խոսում քեզ եւ քու շարունակությունդ, այսինքն իր զաւակները չեն սրանք, հոգեւոր շարունակություն։ Ամենը հոգեւոր միտք ուներ մեջը, հոգեւոր եւ հաւատքի համար ընտրեց, որովհետեւ հաւատարիմ մնաց Աբրահամը, որ հայ էր, այո, ասորի չէր, հայ էր։ Հայկական արիւն կար մեջը, Ուրարտուէն էր, Հայաստանի, Արեւմտահայաստանի տարածքէն էր։ Հիմա, սիրելի հայրենակիցներ, ափխ սափխ եղեր, Աստված ընտրեր է Իսրայելը, թքած եմ Իսրայելի վրա, Աստված չէ ընտրած Իսրայելը, կը բաւէ մարդոց խաբեք։ Գացէք Սուրբ Գիրք սորվեցէք, Աստծո հոգեւոր խօսքը սորվեցէք, ինչ ըսել է, վերջը պատմություններ պատմեցէք, ափխ սափխ պարապ տակառների մէջ մի խօսեք, կը բաւէ այլեւս։ Serious, it's enough. Դուք ձեզի Շերլոք Հոլմսի դեր մի դնէք, գիտեք, բան մնաց չէք գիտեր։ Էս պատերազմը Մեծն Իսրայելի համար է, որ կարողանան Մեծն Իսրայելը հիմնեն, եւ ոչ մեկ ուրիշ բանի համար։ Եւ ոչ մեկ ուրիշ բան։ Ամերիկայի զինվորներ պիտի սպաննուին, որ Իսրայելը փառաբանուի։ Կներեք, հազալուս համար կներեք անշուշտ է։ Այս կը դառնայ որ ասլի, ուրիշ բան մը չի դառնար որ։ Սա շատ ջուր պիտի ձեզ եթեր, եւ ամեն ազգերը պիտի հաւաքուին, վերջը յարձակին Իսրայելի վրա։ Քար ու քանդ պիտի ընեն այդ զզվելի ազգի այրունը, սատանայապաշտներուն։ Մեգա բան մը չի գա, պարապ բան է, մեգան իսրայելյան հարց էր ադիկա։ Make Israel great կնենք որ, ասի Իսրայելի պատերազմ է։ Ինքը մեզի խոստացավ այլևս պատերազմ պիտի չընէ, եւ այդ օրերը անցավ ըսաւ։ Պիտի deep state ըսաւ բանտարկեմ։ Ես հավատացի, ես մարդ եմ, հավատացի։ Որով մեր թշնամիներն են սրանք։ Մեր արյունը խմած են մինչեւ հիմա։ Իմ հայ ազգիս արյունը խմողներն են։ Մեր ազգի ցեղասպանի գլուխներն են, հասկացաք։ Ես 2000 թվականներին, 2003-ին բացատրեցի, ով նախապատրաստեց հայոց ցեղասպանությունը, եւ որ հայ հրեաների անունը դրի, ինձ սկսան անտիսեմիտ ըսեն։ Այն ժամանակ, հիմա արդեն շատացեր են հավատացողները։ Այն ժամանակ ինձ անտիսեմիտ ըսին։ Ես ամենամեծ անտիսեմիտն եմ, հպարտն եմ։ Հպարտ եմ ատանկ ըլլալուս, ճշմարտության կողմն եմ որովհետև։ Եւ չեմ վախենալու ձեր տարածային սուտ-սուտ լեզուէն։ Ճշմարտությունը մէկ հատ է եւ մէկ հատը պիտի ապրի մինչեւ վերջ։ Ուրեմն, սիրելիներ, ուրեմն էս մուլլան մեռցուցին, թող սատկի, who cares։ Ինձ ոչ լաւ կ'ընէ, ոչ վատ կ'ընէ։ Ինչ է իմ շահս մեջը, Հայաստանի համար ինչ շահ կայ մեջը։ Արևմտահայաստան պիտի առնենք, եկեք այսպես ասենք, եկեք ավելի խորանանք։ Այսօր քիչ մը խորը խօսեմ։ Ես հայ եմ, ես կը հաւատամ այդ Սուրբ Գիրքին, այո, Սուրբ Գիրքին, որովհետև արդեն cult եղեր է, աղանդաւոր եղած է։ Ես կը հաւատամ Աստծո խօսքին, որ կ'ըսէ. «Ես ընտրեցի հայ ազգը»։ Չէք հաւատար, ես ատոր կը հաւատամ։ Ես կը հաւատամ Արևմտահայաստանը հայերին տրուած է։ Եւ պէտք է սպաննենք, ով որ մեր դէմ կայնի։ Երթանք Թուրքիա, այսօրվա Թուրքիա, եւ առնենք մեր Արևմտյան Հայաստանը, եւ սկսանք ռմբակոծենք ներսէն դուրսէն։ Ինչի համար Ամերիկան մեզի ատոր մէջ չի օգներ որ։ Չէ՞ որ Սեւրի պայմանագիրի մէջ, Ուիլսոնեան Հայաստանի մէջ իրենք քարտէսին հիմքը դրին, ինչի համար չըներ որ հիմա։ Գացեր են սատկած, մեռած, սուտ Աստծո ժողովուրդի ետեւէն կը փառաբանեն որ։ Որովհետեւ հակաքրիստոսը կայ մէջը։ Հակաքրիստոսի սկզբունքը կայ մէջը։ Ես պարզ կ'ըսեմ, որ աւելի պիտի չի բացատրեմ։ Դուք մէկ ըսեմ, 10 հասկցաք։ Ուրեմն ափխ սափխ մի խրեք, մի քանի post դրի, եղեր նեգատիվ եմ։ Նեգատիվ եմ, սիկտիր հեր գնա, who gives a shit about you։ Նեգատիվ եմ, ասանկ եմ, ուրախ եմ։ Ճշմարտությունը նեգատիվ է քեզ համար, այ տականք, այ անգրագետ, չեմ հասկնար որ։ Անգրագիտությունը սատկեր եք։ Անգրագետ եք, ատոր համար բերիք, մէկ հատ տականք մը դրիք որպես վարչ։ Անգրագետ սատկում եք ատոր համար։ Եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Անգրագիտության գագաթնակետն եք։ Դրա համար հեղափոխություն ըրիք եւ միասեռականը բերիք դրիք գլուխը ազգին։ Դուք ատիկա եք, ինչ ըսեմ ձեզ ուրիշ։ Ելեր եք, պարա-պարա բաներ կը գրեք որ։ Ուրախ եմ եւ ճշմարտությունը պիտի խօսիմ։ Եկեք այսպես ասենք, պէտք է հայերը ռմբակոծեն մէկ-մէկ Արևմտյան Հայաստանի մէջ ամէն թուրքերին, որ այդտեղ ապրին։ Պէտք է դարակէ անցնենք, մորթենք մորը բոլորին, որով Աստուած տուած է այդ մեր երկիրը։ Դա Աստուծմէ մեզի տրուած է։ Հրանդ Դինքին խօսքերը մտիկ ըրէք։ Իրեն կը հարցնեն, որ ինչի համար աս երկիրը չես երթար։ Կ'ըսէ, այս երկիրը մեզ տրուած է Աստուծմէ, աս իմ հայրենիքս է, եւ պատրաստ եմ մեռնելու համար, ատոր համար։ Ո՞վ սպանեց Հրանդ Դինքին, եթէ ոչ հրեաները։ Գացէք սերտեցէք, այդ խփող ով էր, հրեական, Կանադայի հրեաներէն մեծ կապ ունէր։ Թքեր եմ հրեաների վրայ։ Հավերժ։ Սատկեն բոլորը։ Ինձ համար իմ եւ իմ ազգս է կարեւոր։ Եկեք այդպես ընենք, որ Ամերիկան մեծ գործիք դառնայ։ Մեզ համար աշխատի։ Ինչպես որ այսօր ամէն ամերիկան կը գովաբանէ որ եղեր Աստուած ընտրեր, Աստուած թքած է ձեր վրայ։ Աստուած տականքը չընտրեր, Աստուած այրում խմող երեխա բռնաբարող չընտրեր, այդ տականքներ։ Հասկացէք, ժամանակն եկաւ արթննալու եւ չէք արթննալու շատերդ։ Դեռ պիտի պաշտէք սատանան։ Ես չեմ գովաբաներ մուլլան։ Մուլլան ալ սատկի, Մուհամմեդն ալ սատկի, հրեան ալ հետը սատկի։ Բոլոր իրար հետ։ գերեզմանոցի մեջ ոտնակոխ պիտի ըլլան։ Եւ ոչ մեկ ուրիշ բան։ Բայց հիմա կռիվը նոր կը սկսի կոր։ Աւելի պիտի լայնածավալուի կռիվը։ Ես երեկ գիշեր ըսի, չեմ ետ քաշուիր կոր։ Ամերիկայի մեջ թերորիզմ պիտի ըլլայ, շատ զօրաւոր։ Եւ նոյնիսկ հնարաւոր է Մենհեթենը նուք ընեն։ Մի վախեցէք, ճշմարտութիւնը կը խօսիմ կոր։ Եւ վերանայ քարտէսի վրայ է Մենհեթենը, կը տեսնաք։ Ես չեմ պատրաստող, ես գիտեմ ինչ պիտի ըլլայ։ Մարգարէական խօսք է Յայտնութեան Յովհաննուի, որ այդ կղզին պիտի վերանայ։ Եթէ նայէք, կը տեսնաք, որ Մենհեթենի մասին կը խօսի կոր, կղզի է, փաստօրէն։ Էս ետեւը կան հրեաների մատը նորէն։ Եւ հրեաներն են սարքողը ասիկա, կաբալիստներն են, սատանայապաշտներն են, եւ սատանան պիտի սատկէ շատ շուտով։ Արթնցէք, ժողովուրդ, կողքի մի առնէք այս զիոնիստներին, սփորթ մի ընէք, որոնք մեր ցեղասպանութեան հեղինակն էին եւ են, որոնք Արցախի կորստեան հեղինակն են, Խոջալուի ցեղասպանութեան հեղինակն են, ըսին հայերը սարքեցին։ Կը հասկնաք կոր։ Անշուշտ մեր մէջ կան դաւաճաններ, տականք դաւաճաններ, սուտ տականք յեղափոխականներ։ Դուք յեղափոխութիւնը ինչ է, գիտէ՞ք։ Յեղափոխութիւնը խաղաղ կ'ըլլայ, զէնքով կ'ըլլայ, այդ անգրագէտ տականքներ։ Դէ արի մի ասա։ Սիրելի հայրենակիցներ, ես հոգեւոր եմ։ Ես Յիսուս Քրիստոսին կը հաւատամ։ Ես կը հաւատամ, Յիսուս ընտրած է այդ մարդոց, որոնք իրեն կը հաւատան։ Դա գոյնի, ազգի հետ կապ չունի։ Եւ կը հաւատամ, Աստուած ընտրած է հայ ազգը։ Իմ ազգս ընտրուած ազգ է։ No, I didn't hear how many soldiers died, no. So many gonna die, unfortunately. And peace-loving president is supporting the death, unfortunately. I no longer support that. I have a clean conscience. Ես պէտք է խօսէի ասիկա, որով ես մեծամասնությամբ բոլորիդ հետ վիճաբաներ եմ, սփորթ ըրեր եմ, ես չեմ կրնար այլեւս այս սուտը տեսնամ։ Խիղճս չի կրնար գիշերը քնանալ, եթէ կը հասկնաք կոր։ Մտածմունքներէն չեմ կրնար կոր պառկիմ այլեւս, որովհետեւ սխալ բաներ կ'ըլլայ կոր։ Էս բոլոր պատերազմը մուլլաների դէմ չէ, մուլլաները իրենք բերին։ Ես չի բերի։ Մուլլաները իրենք բերին, հոնտեղ կար թագաւոր մը, թագաւորին հանեցին, որով ինչի համար հրեաների դէմ խօսեցաւ, AIPAC-ի դէմ խօսեցաւ, հանեցին մեկ ամիս վերջը, եւ բերեցին Խումեյնի կոչեցեալ շանլագոտը։ Մի հատ բերին իսլամ մը, իրենց հաշվը ձեռնատու էր ատիկա։ Էդիկա ժողովուրդը իրենք ըրին ատիկա։ Եւ իրենք ըրին Հայաստանի հեղափոխությունը։ Սրեցին, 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 բերին մէկ հատ մութիլովչիկ պոռնիկ մը, որ քալել անգամ չի կրնար, եղաւ վարչապետը ձեր։ Դիվորս եղաւ վարչապետը։ Ո՞ր երկրի մէջ դիվորս կ'ըլլայ վարչապետը։ Միասեռականների ղեկավարը, ձեր վարչապետը, ձեր սիրած դուխով, մանուշակագույն տրուսիկով վարչապետն է։ Թքած եմ իրեն վրայ։ Լագոտի մեկն է։ Հիմա, սիրելի հայրենակիցներ, ես ատոր մասին աւելի պիտի չի խօսիմ, այդ լագոտի մասին։ Դա լագոտ է, փոսի տղայ է, բառին բուն իմաստով, եւ ոչ մեկ ուրիշ բան։ Ես պիտի խօսիմ շարունակաբար էս հարցը, որ այսօր կ'ըլլայ կոր։ Հարիւրաւոր, հազարաւոր, միլիոնաւոր մարդ պիտի սպաննուի։ Պատրա՞ստ էք սփորթ ընելու յանուն Իսրայէլի։ Ես թքած եմ Իսրայէլի վրայ։ Կոչեցէք ինձ անուններ։ Գոցեցեք ամեն ինչ, թքած եմ Իսրայելի վրա։ Ես քրիստոնյա եմ, Քրիստոսին կհավատամ։ Եւ Աստված չէ ընտրած Իսրայելը։ Աստված ընտրած է իր զաւակը, որն է Հիսուս Քրիստոսը, որ ինձ համար խաչապայտին վրա մահացաւ, որ եթե իրեն հաւատամ, չի կորսուիմ, յաւիտենական կեանք ունենամ։ Վասն զի Աստված այսպէս սիրեց աշխարհը, ոչ թե Իսրայելը, աշխարհը, որ ամեն մարդ, որ իրեն հաւատայ, չի կորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Դա կ'ըսէ Աստուածաշունչը։ Հոն Իսրայել չի գայ։ Հոն ինչ գիտնամ, Նաթանյահու, Մաթանյահու չի գայ, Ղազախստան չի գայ։ Փնթի ցեղեր չի կան ատե, կայ Հիսուս Քրիստոս եւ իրեն հաւատացողները։ Եւ գիտեք, սիրելիներ, ցաւալին այն է, որ քրիստոնեության մեծամասնությունը կը հաւատայ կոր սուտ զիոնիստական լուրերին, որ Աստված ընտրած է ասոնց։ Աստված չէ ընտրած ասոնց։ Աստված ընտրած է քեզ, եթե իրեն զաւակին կը հաւատաս, եթե իրեն որդուն կը հաւատաս, մեղանչես քու մեղքերդ, որ խաչապայտին վրա արիւնով մեզ համար ըրաւ, եւ յարութիւն առնես իրեն հետ հոգով, հոգու կեանքով ապրիս։ Սա է, Իսրայել ինչ գործ ունի մեջը։ Իսրայելը մարդասպան, ցեղասպան երկիր է։ Աստված ցեղասպաններուն չի սիրեր եւ չի գովաբաներ։ Աստված կը գովաբանէ իր զաւակի շարունակությունը, որը Աբրահամի հաւատքի շարունակությունն էր։ Եթե կհասկնաք, որ Աբրահամը, որ ընտրուեցաւ, հաւատքի համար ընտրուեցաւ, եւ ոչ թե ռեյսի համար, եւ ուրիշ բան չի կար, հաւատքի համար, եւ իրեն ըսաւ. «Ես կընտրեմ քեզ եւ քու ժառանգակիցներդ», որ հաւատքն է, հաւատքն է, եւ ոչ մեկ ուրիշ բան։ Էս զիոնիստների խոսքերին մի հաւատաք այլեւս։ Եղեր, պատերազմ կընեն, որ ազատեն ժողովուրդը։ Սո ինչ ազատել ժողովուրդը։ Իրաքը ինչ ըրին։ Իրաքը մինչեւ այսօր ստրուկանոց եղած է։ 500 միլիոն երեխա սպաննեցին Իրաքի մեջ։ 500 հազար երեխա, կներեք։ Ինչ ըսաւ Ամերիկայի արտաքին գործոց նախարարը։ Ըսաւ, եթե պէտք է, նորէն կընենք։ Սա է Ամերիկան։ Սա է ուզածնին, երեխա սպաննեն, հա։ Հանուն ինչի, հանուն հակաքրիստոսի revelation-ի, հանուն հակաքրիստոսի գալստեան, որ ստրուկացնէ բոլորիդ եւ ստրուկ դարձնէ բոլորիդ։ Ժամանակն եկաւ, արդեն ուշացեր ենք արթննալու։ Ժամանակն եկաւ մենք մեր ոտքը դնենք եւ ըսենք. Աստված տուած է մեզ Արեւմտյան Հայաստանը եւ մեզ կը պատկանի։ Եւ սկսենք ներսէն պայթեցնել, սատկեցնել, ինչպես որ իրենք կընեն որ։ Ո՞վ ըսաւ, Աստված իրաւունք տուած է մեզ։ Աստված ինձ իրաւունք տուած է սատկեցնել թուրքերին, ադրբեջանցիներին, ոչ թե ստրուկաբար ընդունիլ իրենց ըսածը, այլ սատկեցնելու իրաւունք տուած է եւ ոչ մեկ ուրիշ բան։ Սիրելի հայրենակիցներ, ուրեմն, I don't know what you mean by who cares. I don't know if you don't care why you listening. I'm gonna speak the way I do. You don't like it, you don't have to listen. I care, that's why I'm speaking. Ես հոգս է, ադոր համար կը խոսեմ որ։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, ես նորէն պիտի ըսեմ, ժամանակն եկաւ մենք մեր ոտքը դնենք եւ ըսենք. Արեւմտյան Հայաստանը, Հայաստանը, կորիդորը Աստված տուած է մեզի։ Ոչ Թրամփը, ոչ Բայդենը իրաւունք չունի մեզի ըսելու. «Էստիկա պիտի տաս Ադրբեջանին»։ Աստուծմէ տրուած երկիր է։ Եւ մենք իրաւունք ունենք Աստծո կողմէն։ Հասկացա՞ք հիմա։ Եթե ոչ, չեք հասկնար ընդհանրապես եւ չեք հասկնալու։ Ուրեմն մենք իրաւունք ունենք, որով մենք Հայկի զաւակներն ենք։ Աստված որուն ընտրեց Հայկեն Աբրահամեն առաջ, Հայկ նահապետին, այո, որ բերին զարկաւ, ընտրուած էր Աստուծմէ, մենք ադոր արիւնի զաւակներն ենք։ Այո, այո, այո։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, աղոթեցէք աշխարհի համար եւ պայքարող եղէք, որովհետեւ մենք կ'ապրինք որ չար օրերի մէջ, շատ չար օրերի մէջ։ Այսօր աւելի վտանգաւոր բաներ պիտի լսէք, մինչեւ արթննաք։ Եւ պատրաստուեցէք, եթէ Նիու Յորք կ'ապրիք, աչքերնիդ բացէք։ Նիու Յորքը կ'ապրի որ վտանգաւոր ժամանակների մէջ։ Դուք կը կարծէք աս արիւն խմող մուլլաները պիտի լռեն, հա՞։ Մէկ հատ զարկիր պիտի փախին, է տենց կարծեցէք։ Սրանք կը մեռնին, որ 72 հատ կոյս աղջիկ առնեն վերեւը։ Ես իմ կոյս աղջիկ է, միասեռական է, չգիտեմ։ Դրա համար պատրաստ են մեռնելու։ Իրենց համար պատիւ է այդ մահը։ Դուք կը կարծէք, որ սրանք պիտի լռեն։ Մի հաւատաք։ Չեն լռելու, աւելի վատ պիտի երթայ։ Դրա համար պատրաստուեցէք, պատրաստուեցէք, որ այդ օրերի մէջ արթուն ըլլանք։ Արդեն եկած է այդ օրերը։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, պիտի խնդրեմ շատերէդ, որ ափխ սափխ պարապ տակառների մէջ բաներ մի գրէք, գիտցած չգիտցած։ Ես դէմ եմ պատերազմին, որը պիտի տանի մէկ աշխարհի կառավարութեան։ Ես թքած եմ Մեծն Իսրայէլի վրայ։ Ոտնակոխ պիտի լաւեն Մեծն Իսրայէլի վրայ, Աստուծոյ զօրութիւնով, կը տեսնաք։ Սրանք մարդասպան, արիւնախում, երեխայ սպաննողներ են։ Դուք չէք հաւատար, կը տեսնաք, թէ ինչեր պիտի գայ։ Հիմա այսչափը, սիրելի հայրենակիցներ, կը ներէք, դուրսը ձայներ կայ։ Պատրաստուեցէք, որ պայքար կայ։ Եւ մի մոռացէք, Հայաստանը մեզ տրուած է Աստուծմէ կողմանէն։ Մենք Աստուծոյ ընտրեալ ժողովուրդներ, սկսեք ըսել ատիկա։ Աղանդաւորութիւն չէ, իրենք են աղանդը։ Աստուած եղեր իրենց ընտրած է։ Ես ինչ գիտեմ, Ղազախստանէն կու գայ, Աստուած իրեն ընտրած է Իսրայէլը տայ։ Պարապ տակառներու խօսակցութիւն, որ իրեն պապերի կողմէն նոյնիսկ հրեայ չեն, հասկացա՞ք։ Ինչ ավ DNA genetic test եղեր է, որ իրենք հրեայ են։ Ինչու, Նաթանյահուն հրեայ է։ Պոլիշ է, պորտիկի մէկն է սատկերի։ Հիմա պահուըտած է, Գերմանիա գացեր է, պահուըտեր է։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, let's make Armenia great again։ Այո, ես պատրաստ եմ ատոր համար պայքարելու։ Հայաստանը պէտք է մեծցնենք։ Եւ ինչ որ մեզ կը պատկանի, մեր պապերէն եկած է, մեզ պէտք է վերադառնայ։ Ինչի՞ հրեաները իրաւունք ունին ըսելու 2000 տարուայ վերջ, գալու ըսելու՝ սա մեր երկիրն է, մենք ընդամենը 200 տարի չի եղած նոյնիսկ իրաւունք չունենք ըսելու, հա՞։ Որովհետեւ բերեր եք մէկ հատ տգէտ, անգրագէտ, ոտնաբոբիկ, պոռնիկ վարչապետ մը, որ ձեզի կը տանի որ դէպի անկումի, դէպի յանձնումի, չէք արթննալու մինչեւ որ չի տեսնաք։ Էս մարդը պէտք է սատկի շատ շուտով։ Հիմա մուլլան մեռաւ, հայերը կ'ըսեն՝ «Տարուսը քեզի»։ Նիկոլ, տարուսը քեզի, դու ժամանակդ եկած է սատկելու, այ պոռնիկի ձագ։ Հայերը կ'ըսեն՝ «Տարուսը քեզի», ես ալ հայ եմ, կ'ըսեմ, որ տարուսը քեզի, Նիկոլիկ, փոզի տղայ։ Հասկացա՞ր։ Լագոտ։ Հիմա այսչափը, սիրելիներ, չեմ ուզեր աւելի չխանանամ։ Եւ պարապ-պարապ բաներ մի գրէք,